Buwagara ano saka orang tua nono mantri ini, কিন্তু ano puja mantri dia. Arai bosoni pore ano mantri dia. কিন্তু buwagara na ang tatalo sa miya bin bumakang may nang puja budi di mali. Pabore sotto kong masay ka na. কিন্তু ano arai bosoni pore mantri dia. যেই মন্ত্রী লিখা দিদি উকুর করে সায়েন্স অফ টেকনোলজি Hello babsong jotono sari kaham ojora sanja kaham no mahan jinai gang tam kok sanai nor tham to kaham kan dugoi soi man kha abo hingi tini Ananto plus MDC Sodagar kolai jung saimano jung borongni background nahan nai khengkai Ananto Burani ba Sodagar kolai ni background jung nahan nai khengkai ang poila Ananto Burani kok no jung kisa salai ano bini jibono bo election bujaka kubang ma bujaka haipano jiti maya plus mo thawo phaimani jagolo bubagrani khairok mani bai hamari bai botini MDC ka MDC ongmani jagolo ang MDC beng yaku EM bo EM man kha EM rikha EM rimani jagolo tini tamka BJP thangoi joining khlaiga Sodagar kolai bai bo te borne logi Rajesh Debor manum no guang khoini inge tini ang asu kok sagalak tini main hinge norok si kok ma sanai ang tini norok no si question khainai tam question khainai hinge o jora baksa borok hinoi tongkhana nugoi khanai bhayo tuingkha plus aboni bisingo ang kaisa kok norok no sungnani musungo tini Sodagar kolai bai Ananto Deborma borok BJP joining rimani no nugoi norok sabo ni bukha khamka norok sabo ni bukha khamka thata khamka je bukha khamjaknai rok norok comment khai mano inge sabo borok thangmani belai khe yafa khorobo munikha belai khai mane munimang bohok bukur sajak kasari abo norok comment khai sawai mano sabo munikha tini thangmani bagoi ang personal view hingke angkha belai khe tongthoka haisi belai khe tongthoka chini MLA Ranjit sar samani chung khanai mankha khoroksa aboni bisingo khoroksa hingke expire rungjak Ananto Burani to actually Tripura mothawo tongmani jagolo phano 1% chini Tripura motharokni phaida kori bo thangmani bo Tripura mothani 1% loss kori karon bo expire haisi bo kono samungo chukliya tini joining rima jaga norok khial khaida naikha kaham khlai aro CM tongo boroni Rajya Bhattacharya tamphani obo tongo reboti tongo kubangma boroni neta kotor tongo reboti sungni mukhang rok kaham ga nahanai mukhang mogjak tamoni bagoi mogjak tini aro bo chung question khainai khengke chung mokmani main reason chung sawai mano borok thangka khorokni khoroktam bas borokni logi o sena koroi sena bo sena hingke public koroi chung hai borok chung hai Tripura sarok chung yoknani musungnai Tripura sarok chung satokjaknai Tripura sarok chung chini manthaino achieve khlainani musungnai Tripura sarok tini oi beiman o dalali bubagrani nogo tongoi chawoi bubagrani baino sampoti swnamboi bubagra baino bubagrani through teno ticket manai MDC ngoi EM ngoi tini bubagrano dhokarika plus Tripura sarno dhokarinai o bororokni logi o main hingke chunghai public kori chunghai yoknani musungnai public chung o dalarokno logi riliya aboni bagoi tini o borokno je accept khlainai borokno yasak songnai joining khairinai o borok bo mogjak khaise borok bo kaham khe sawai mano chung neta nangya chung main hingke chung public sinango borok bo sawai mano public sinango Ananto Burani kaisa boot Sodagar kolai ni kaisa boot Rajesh Deborma ni kaisa boot te ango pango tonglai mano te khoroksa khoroknai jai hok thangtung actually expire obo ageni simeno side khlaijak are bubagra nona mang busu chance naiba ha
nono amsuk bura amsuk boyosko bubakra nono amsuk respect khlaioi bubakra phano nono amsuk sonman rikha bo ticket dikha MDC khlai rikha EM sanamka nini lupte bo paithang musi kuroi bini lup paithang musi kuroi bayab song ha tini bo aro thangoi je joining go kok sawai manisi bo tamosa khanai nadi bo te busi sanoi tongkho ano te bo amhai kaisa podidi te boridi bo te busi sanoi tongkho kintu bo cholilia bini engine kuthui ses paikha bo o dofane bagoi bo samung bo tangoi malia burangkha nung sak sak ni morno nung naharoi wansuk dita angni boyas tabu busu ungoi tong যাই হোক আং বনো আমসুক সানা থাংলিয়া সদাগর কলাইনাব আং সানা থাংলিয়া অবন সানা ইংখিন নরকসি তিনিখান নরকসি সাচিদি আং কক বেলাইর কিসা সানাই তিনি ফিয়া বরক থাংমানি আং আন ফাইসিং থেকে তামো হিংকে जों অমহাই দালাল ফাং দালাল ফাং বাতপার হনে মানো বরক না হাইছে অব বরক কক সামানি খানাওই जों ফাং বরক দালালি হনে মানো রাং পয়সানি লুপ जों ফাং হনে মানো তিনি অনন্ত বুড়াবাই সদাগর কলইনো যদি ও টিকেট হাই নহাই এডিসি ইলেকশন ফাইট খানানি বাগৈ রিখা হিংকে টিকেট বরক তিনি হাসি খুশিকে তিনি ও তিপ্রামো থাওনো তঙ্গই তংখামু তিপ্রামো থাওনো তঙ্গই তংখামু হেবা বাইবসং আনি হিসাব হিংকে বরক হাই বরক থাংমানি বাইব 1% চিনি তিপ্রামো থানি অমসুক পানো লরিয়া অমসুক কারণ সেই ব্যক্তি রকনো সাইড খাই যাচ্ছে আরে নরক উংখাবলে নরক 5 বছর সামুং তাংখাবলে হ্যাঁ বরক কাতাল ফাইতং কাতাল ওয়ান সুমুং তুই ফাইতং কাতাল ডেভেলপ খানানি মুসুং নাই যেমন চুংহাই তাবংনি জেনারেশন রমদি ইয়ং সিকলা ওয়ান সুমুং কাতাল আমাহাই রংনাবো তো চান্স রিনানি নাংনাই আবো বরক বুজিয়া বরখাই চুংমাং নানানি বাতপার মহা বাতপার ইয়া দামো সে বুড়াসা বরক ন বন রেসপেক্ট রিয়া বরক সিকুরি বন ইজ্জত খলায়া বরক কুরি তামকে ব বুড়া চুং তো সবাই মানো চুং বিনি কনস্টিটিউশন ni বরক হালালি আশ্রম বারিনি বরক চুং সিনি ইয়াঙ্গো ফাকে সুতুই চেন সিওয়ারি মইয়া হে নুঙ্গই চাওয়ে উল্টা পুল্টা কাথাঙ্গু চুং বন কুনো সাদা সাবা সায়াবলে sini yang to bisirбак mono yong hino ari yong nin January jage hamburji January we kone gari habo omhai অবস্থা খাই বতঙ্গো সুংখুনো সায়াবলে তিনি omhai bororno chung sini manka তিনি আং ও বিদুন থুরতে অবনো সানামু সুঙ্গো নরক লস দাংজাক সাদি কবুই বুখাবাই সাদি বরক থাংমানি লস দাংজাক নরক খা কিসা সুকরি দারি অক জাখা ইস থাংমানি চালিয়া হেনে নরক রিদারি অক জাখা খা আনি থানিলে অমসুক পানো ফাইয়া অমসুক খারিয়ক নানি তো দূরের কথা হাইছে হাকসালনি ককছে খারিয়ক নানি ও মাংনই রক থাংমানি আনি মুংসা ngokrui খরক বুসু বরক তলাং মানাই বাবো বরক যে এক্সপায়ার বরক বক কোনো জায়গা চুগলিয়ে ও চুগলিয়ানো নুং তলাঙ্গই তাম খাইনাইছে বিজেপি বাক্সা বিজেপি ni borok rok tongthok tongkhana e komo thani nukhana MDC EM phaika borok ni boi paikha haise obo tai mane je nogok chung kaisa suk mane samung nangi extra samung ni phataro manu tu jakhange extra hene toni rijak yadiba extra je nangmani chung nahar paikha obo extra tongra thung aba haise bo expire rongjakse amor not lango norok kuno faitang na kuroi haise amor loop তিনি বিজেপি ni borok bo phang khanawe man khana bo loop ni kok sawi tongmani joining ni pore botam sa am loop si botte bo ang jitinai nai saw bahike jiti manai no halale asram bari o ha je bobagra ni আশীর্বাদ bai nung je jiti mani abono kare nung jiti mana ne ni nung tabu su khomata phong tongko ha nini loop ni bagoi norok hai loop ni bagoi norok tabu su khomata phong goi tongko je chung jiti nai halale asram bari o faidi nung to fight khanai bele faidi kaham khai nung jiti nai haiji nung boro basa nai haiji halale asram bari de nung tabu tongma jaga hai na hai basa nai basa faidi nono khuklai sugoi rohna haiji khuklai sugoi toktui simi manai nung pak toktui amsuk bororok
amsuk borok kaham ka siniri amhai tebo tongoi mano bodolo tini o bodolo tebo amhai tongkang ke ang tini video ni through te abono koina musungo dakti okhor thandi please dakti okhor thandi noro okhor thangmani ke bokuno noro no bada khagelak ta okhor di tangdi je thangnai thas thangdi peba noro hai dalal noro hai borok amso dora noni kam paikha ses tabung ni tiprasa juda age ni tiprasa juda tabung nung tiprasa na dhokari kha nini boy ses paikha haise tenang bisi kok sanamu sungya mood gore porno tu yang asu kok sanani noro wansugoi tongkhana ang nai tongo social media o sabo tamo khlai kubangma borok video sanamka ang sanamya baksa hinoi tongkhana sumen dine tamo tawo video riya ko tam video sanamya ko ne ang nai tongo ang sanamna musungya kok sanamu sungya bekar borok mo haise ngke jotono ang norok ni bagosi tini norok na question khaina bagosi tini ang o video sanamo question e bagoi ngke ang je question khaimani tam question khaigangke borok thangmani chini loss da na lab loss ka loss lab ka lab nor tong thoka borok thangmani dukho nangka hene nor comment bisingo norok sadi ang aban bagai sini video khlai borok hai borok tebo tongoi tongkhangke ummo thani bisingo norok tamu comment khaina musung o borok norok comment bisingo line khai norok suidi je bukhao faimani norok comment suidi ang o comment no tuye khana phunga ang haino hai tegaise video upload khlainai norok ni mung je norok bukhao sana musung mani sadi breka to norok ni mung suidi ang khana phunga norok ni comment no tuye haino hai ang video sanamnai norok khana phungni bisingo no video manai ang norok ni comment tuye simisi ang video khlaina extra kok saglak khana phungo gang obono koinai chini tong kosong tongnai public no ang abono koina musungnai ang bai thangwa public an video ni through te ei sob rok thangmani bagai khawa mungsa phano thuk mungsa tangdi amo actually chini ranjisar samani hai amo expire rungjak thangbai tung borok loop borok ni phang loop chung nugoi manka am hai loop borok dofani bago samung kolok ma lama tongko o kolok ma lama borok dofani samung borok tanglak yango seat malia ticket malia BJP thangka aro thangbai mano main borok nahar mung abuse nge thangtong ma borok thangmani chini mungsa dukhong nani ko kurei chung buskang ni 12 tariko kubang bud dioi chung bubak rano joy kharinani chin tiprasa joyung nani chung te borak nani main abuse chin khawa ma tongnai aborono naharoi aborono nugoi mungsa bukhawo wrong decision tana dehaisi norok kaham ke siniwo o khorong noino onantona kaham ke siniwo sodagar no kaham ke siniwo ge amso kok sana nangya buibe bo thokai jangna nangya 12 tariko last chin fight chung vote riwo anaros mariwo chung bubak ran kuplai khainai tiprasana kuplai khainai hambai angte bisi kok sana thanglia ang norok ni comment naisingoi tongnai haisi hambai hor kaham